Center KSA aro atum pen anti drugs aphuthak armu kachejengpon. Raki ahormu kirim pen e-ok epran kaheno do. Pini niphai throksi Paipai achiklo ningkan 2023 arni Phuloni constituency keparlo Center Dengkimo apam along KSA Center aro atum pen drugs aphuthak chethan chimumpon. Bangso kachingrum amei along Center KSA aro meiphu Mirjeng Bey pensi mei charipon. Mei along KSA atiripi meiphu Samson Teron lapen penang KSA along keklem abangphu atum chetongdun. Lapen mei chengche angko Dengkimo apam pen Loringthepi an armu chechengponsi drugs kecho hor kejun biri kemong ington nangpo pu ase kehete pen hang cherampon. Mei along kachethanpon, non dak center angkang along drugs kirim atum aphai batpiklo mate red zone puta pulo pusi chethanpon. Drugs kecho pen emena abang arpum ta heno lapen khei aphanta kevirji angthek, kacharli aphanta pabop un pusi chethanpon. Lapen komatma drugs kecho atum aphan ketheklong pen sodak pen KSA pen ingsaiponvekji puta KSA tiri meiphu Samson Teron pen ningjepon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Abangke henolo henolo, soni abangke isi akhei aphan generation a-gaps dokok pulo ke. Athe abangke drugs choronglo pulo tangte kacharli ahin abang aning hanghelo ke-ongdung osomar atum abangke. Kacharli jongsi avelo pulote penap ke doctor man abang avelo, engineer keman abang avelo, officer keman abang avelo, politician keman abang avelo. Lasi halaso ahut isi akhei aphan kejaponji laso kenangsot abangphu atum avedetji, lasi lake generation gaps dokokpo. Laso apotsi drugs ke chonangne pusi Karbi arat atum aphan, Karbi ariso ejang atum aphan itum KSA atum pen choningrilo. Kenangsot abirta, non amat Karbi Anglong News Channel along akimi pherangke nangji. Diphu, Bokajan, Duarbagori, Dongka, Vothatlangso, Hamren, Khanduli Border, Umlangpher, Umpanai, Dongmukak. Humri iknon Thare Gulap Sing Enghi, Technical and Editor, Karbi Anglong News Channel, mobile number 6002512305. Jinso meme lapen phere meme Karbi ariso ejang akesung kachetong nang. Kedamtang niphai throk Paipai achiklo ningkan 2023 arni Kaziranga National Park keparlo lakha 36 NH Burapahar along Karbi ariso ejang atum Tezpur an lo kacharli damji aphan kedambom ahut ahir ingtangrak pen menmen tempo lapen Bolero pickup kachetong ajok penang an abangphu abangphi atum areng ahu keso pen Tezpur Medical College and Hospital along an se chelangponbomlo. Seta ningduk alam kesung kepholok abangphu abangphi konat asor lapen amen akur lapen pinso bang ko-an, so arlo bang ko-an details ke-endun abangphu long pameme achar pen birta kelongdun chot apotsi ningduklo. Seta abangphu tinta anghor dolo, labangso akesung kephovek abangphu abangphi lo kacharlilang a-osomar lang apot chini chethek atum an humri damra ahokpet birta achetai along than peklar iktha. Ajat le punon choro re un-e labangso accident along kephodun pen video clips ke-endun pen details le rat along peklardak thekthe seta masap sovet alam rat angno peklang pithek seta choro parpiklo. Karbi ariso ejang atum accident pen kesung kepholok pu pherangke atum aphan video clips nangli kelo thek apot. Details kelongji aphan kethekdun longvek abangphu karju kepetertok thekthe pen ajoksi details konat pen lapen amen akur arong address ke-endun thekthedetlo. Seta Karbi atum si kesung kepholo pu paklang thek apot video ke-endunvek abangphu aphan ilitum ning chingduk pen choro nangji. Video clips ke-endunvek abang details arju thekthe seta asap sovet pusita arjudunsi ilitum chinidun longlo. Ladak nelitum Karbi Anglong News Channel asai hem along ketokjir pen birta nangli kele ateng ke alam a-details ave, lasi nelitum pensi lamthe pekengpon thulo. Birta ke-endunvek abangphu abang pherangke kalidet apotsi than peklar phun thekthedetlo pusi ilitum matha nangpo. Bolero kapechat parpik ajoksi control un-edet ajoksi tempo aphan petong railo pusi kesung kephovek atum chethanpon. Bolero pickup registration number AS02DC1775 pusi pangthekpon. Jongpon me kephovek atum lake lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve ahavar lo kacharlibom a-osomar atum Tezpur Darrang College along lo charlidunji aphan room chedambom ahut hin hin tempo lapen Bolero pickup kachetong ajok kesung kachetong nangkoklo pusi kesung kepholok ahut kethekdunlong abangphu pen thanpon. Haladak lapuson kesung photanglo Karbi atum pu kethekdunlong atum Jakhalabanta thana lapen Kuthuri outpost along kahumri dam ahut OC atum nangthan pachinidun ateng ke tempo agari kechokche thangta ave, Bolero pickup abang kapechat parpik ajoksi kachingkoi nang pusi than pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Son tong nangtong dum ne ba nanglang sedan dum ne chinidun dun lo. Te nang so gari nang reserve nangdun, mane nangdun ke nang reserve si nangdun ma, ma ini? Reserve si nangdun ini. Passenger. Oh, passenger. Asal lo je. Hi ke student lo charli osomar aphan. Ada bang bom, bang rap bom lo. Amatsi ako. Laso Bolero pickup abang ke direct bang amat kevang binong ke Golaghat asi kedamji upa amat nang nangpakeng thor amat nangtong pu bang ini ta chinidetlo ason. Accha, koson mesi accident ma lang aphan checheng? Oh, la mera abang ke nelitum abang ke Jokhlomda pen, Jokhlomda vang bom. Ke la Bolero pickup abang ke direct vang so nelitum aphan si nangpatong. Lam pen lo, lam. Joint Press Meet of Kanchas Dekom, KSA, DSU, Karbi Adorbar, Karsa, Kre, Kuwa, Tiwa Adorbar atum chelangpet pen pherangke amei kephapon. Paipai niphai 7 ningkan 2023 arni, Diphu Rongnihang KSA Inglongpho asai hem along, Kanchas Dekom, KSA, DSU, Karbi Riso Adorbar, Karbi So-Arlo Amei, Karbi Youths Unemployment Youth Association atum pen chelangpet pen pini pherangke amei kephapon. Laso pherangke amei along Kanchas Dekom meiphu Ajit Timung pen kethan kapachinipon ateng ke Karbi Anglong and Dima Hasao pen kehangpon Articles 244A apharman Kanchas Dekom, KSA, DSU, KRA, Karsa, Kuwa atum ahin pen non New Delhi rongsopi an pele damsi Union Minister Amit Shah aphan chetong damsi Karbi Anglong and Dima Hasao arat akar-i Hemprek kangthim Indian Constitution along ketoktang aron along kapepleng serakji aphan memorandum pi pajir damlo. Lapuson apor ahut APHLC ameiphu J.I. Kathar pen kipudun, laso alo kipi kapajir dam ke election apor ahut ale kacho-en-i aphan chot pusi arbokdunlo. Lasi lapuson kachiputot aphuthak ningduklo pusi chepaklangpon. Nelitum kachesong dam kedam atum anke political amonit mate party atum ta kali, ale kacho-enji aphan ta kali, lasi lapuson kachebok mate kiputot lapen kapinremdun taptedetji aphan Kanchas Dekom ameiphu Ajit Timung pen pachinipon. Lapen KSA Inglongpho General Secretary ahin pen pherangke amei along pen ketokjir pen kaporhi pen keparjupon alamthe lapuson non kedobom a government BJP a party pen Karbi Anglong District election arui kevangji ahut Dongmukak BJP public meeting along kaningje tekang alam BJP government jongsi haidetlo pulote Karbi Anglong arat akemang alam Articles 244A ke pachunvekpo pusi Shri Ratna Singh rat angno chechak tekanglo. Lapen Shri L.K. Advani top leadership of BJP jok sita Karbi Anglong and Dima Hasao arat akar-i alam Articles 244A nangpichun pivekpo pusi Guwahati rongsopi kevang ahut lamchak chechak tekanglo. Tangte non KSA Inglongpho General Secretary pen kaningje dunthu pini pherangke amei along pen BJP government kejapon top ranking leadership atum kaningje tekang alam pachunveknon pusi pherangke amei along choningridun. That institution, and after that, sir, Ajit Timung, Honorable President Kanchas Dekom, and Sir Singh Timung, Honorable Secretary, Kanchas. এই 2023ত আমি দিল্লীত গৈ আমাৰ honourable MP Haren সিং বি আমাক গাইড কৰি লৈ আমি দিল্লীত গ'লোঁ আৰু দিল্লীত গৈ আমি দিল্লী পাৰ্লিয়ামেণ্ট অফিচত, home minister office পাৰ্লিয়ামেণ্টত আমি লগ কৰিলোঁ আৰু আমাৰ সমস্যা বহুত বছৰৰ পৰা আমি দাবী কৰি অহা 244 ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন, সেইটো আমি ক'লোঁ। আৰু সেইমতে তেওঁ আমাক কৈছে যে আপোনালোকৰ সমস্যা মই ভালদৰে জানো আৰু আপোনালোকৰ সমস্যা সমাধানৰ কাৰণে আমি আপোনালোকৰ MPৰ লগত আলোচনা কৰিম আৰু আমি কি কাম কৰিম, কি কাম কৰি আছে, এইটো MP আপোনাক জনাব, এই বুলি আমাক কৈছে। গতিকে আমি সেইকাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ এইটোৰ কাৰণেই হোম মিনিষ্টাৰক যে আমাৰ সমস্যা যে তেওঁ জানিছে, সেইটোৱে আমাৰ মানে খুব এটা আনন্দৰ বিষয়। কিন্তু কিছুমান লিডাৰ, কিছুমান মিনিষ্টাৰে কয় যে আপোনালোকৰ সমস্যা আমি নাজানো বা জনা নাই, এতিয়াও জানিব পৰা নাই, আমি ষ্টাডি কৰিব লাগিব, আমি চাব লাগিব, সেইবিলাক কোৱাটোৱে আমাৰ কাৰণে দুখ লগা কথা। কিন্তু এনেই আপোনালোকৰ সমস্যা যে আমি জানো বুলি কোৱাটো, সেইটো আমি খুব মানে সন্তুষ্ট হৈছোঁ। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি এইবাৰ দিল্লী যোৱাৰ সময়ত আমাৰ APHLC, All Party Hills Leader Conference President Mister J.I. Kathar, retired IAS অফিচাৰে কৈছে যে তেওঁলোকে দিল্লী যোৱাটো, home minister log কৰাটো এটা ফৰ্থকামিং আগন্তুক লোকসভা ইলেকশ্যনৰ জিকিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে দিল্লীত গৈছে বুলি আমাক এলিগেশ্যন দিছে, অভিযোগ দিছে। গতিকে এইটো এটা খুব দুখৰ বিষয়। আৰু আমি সেইকাৰণে তেওঁৰ এই ভাষণত, তেওঁৰ এই মন্তব্যৰ ওপৰত আমি যথেষ্ট গৰিহণা দিছোঁ, ষ্ট্ৰংভাৱে গৰিহণা দিছোঁ, ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম ইট। কাৰণ তেনেকুৱা তেওঁ ক'ব নালাগে। কাৰণ আমি আজিয়েই ফৰ্ম কৰা সংগঠন হয়। আমি 1986ৰ পৰা আমি অট'নমাছ ষ্টেট খুজি আছোঁ। অট'নমাছ ষ্টেটৰ বাহিৰে আমি একো খোজা নাই। আৰু কোনো পাৰ্টি জিকিবৰ কাৰণে, কোনো পাৰ্টি হৰুৱাবৰ কাৰণে আমি কাম কৰা নাই। আৰু আমাৰ পাৰ্টিও পলিটিকেল পাৰ্টি নহয় আৰু ইলেকশ্যনো উঠা নাই। কেৱল আমি অট'নমাছ ষ্টেট খুজি আছোঁ। গতিকে তেনে ক্ষেত্ৰত তেওঁ এই অলপতে পলিটিক্সত জইন কৰি আমাক যাহা তাহা কোৱা, মানে আমাক এলিগেশ্যন, অভিযোগ অনাটো খুব দুখৰ বিষয়। সেইকাৰণে আমি তেওঁৰ ষ্টেটমেণ্টৰ ওপৰত, তেওঁৰ মন্তব্যৰ ওপৰত ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আমি তেওঁক মানে ঘৃণা কৰিছোঁ, ঘৃণা মন্তব্য আমিও দিছোঁ। কাৰণ অট'নমাছ ষ্টেট খোজা আজি 38 ইয়াৰ চলি আছে, 38 বছৰ চলি আছে। তাৰ মাজতে কিমান মানুহ মৰিছে, কিমান মানুহৰ ঘৰ ধ্বংস হৈছে, কিমান মানুহৰ জীৱন গোটেই ধ্বংস হৈ গ'ল, বহুত লৈ হিচাপ কৰিলে অতি দুখ লগা কথা। তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত আমি এটা পাৰ্টি আন পাৰ্টিক অভিযোগ অনাটো ঠিক নহয়। আমাক অভিযোগ দিব পাৰে, আমাৰ এগেইনষ্টত ক'ব পাৰে, যদি আমি অট'নমাছ ষ্টেট এগেইনষ্টত যদি আমি কাম কৰোঁ বা কৰি আছোঁ, বা কোনো পাৰ্টিকুলাৰ পলিটিকেল পাৰ্টিৰ এগেইনষ্টত যদি আমি কৰি আছোঁ, তেতিয়াহ'লে এটা বেলেগ কথা। আমি যিটো এটা মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ, সেই মেমৰেণ্ডামত আমি কোনো পলিটিকেল পাৰ্টিৰ বিষয়ে আমি কোৱা নাই, কোনো পলিটিকেল পাৰ্টি এগেইনষ্টত কৰা নাই, বা কোনো পলিটিকেল পাৰ্টি ফেভাৰত আমি কৰা নাই। গতিকে বিজেপি আমাক লিড কৰিছে, গতিকে বিজেপিৰ হৈহে, বিজেপিকহে আমি খুব মানে এটা প্ৰশংসা কৰা নাই মেমৰেণ্ডামত, কেৱল 244ৰ ওপৰতে লিখিছোঁ। গতিকে আমি জে.আই. কাথাৰক এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাক বিজেপি এমপি আমাক লিড কৰিছে, হোম মিনিষ্টাৰ লগ কৰাইছে। গতিকে আমি আমাৰ অনাৰেবল এমপি হৰেণ সিং বেওকো আমি এটা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কাৰণ তেওঁ এইটোৰ সময়টো যে আমাক লিড কৰি ইউনিয়ন হোম মিনিষ্টাৰক লগ কৰাইছে, সেইটোৱে বহুত ধন্যবাদ। কাৰণ কোনোবা কোনোবা তেনেকৈ এমপি বা মিনিষ্টাৰ বা তেনেকৈ এমএলএবিলাকে ভাবে যে ইলেকশ্যনৰ আগে আগে যদি মই অট'নমাছ ষ্টেট কাম কৰোঁ, তেতিয়াহ'লে মোক টিকেট নিদিব পাৰে বা মোক হৰুৱাব পাৰে ইত্যাদিলৈ তেওঁলোকে নকৰে। কিন্তু আমাৰ হৰেণ সিং বে ছাৰে তেওঁ সেইবিলাক বাদ দি তেওঁ টিকেট পোৱা নোপোৱা, জিকা হাৰা সেইবিলাক